АсӀад ибн Зурара, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀижрат дина, и дуьххьара цунна и маьждиг дечу хенахь, оцу шера чохь дӀаваьлла ву иза аьлла хьахадо. Дус кӀеззиг хан ю цо цигахь яьккхинарг. Делахь мел боккха пайда бина цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьа а валлий, Мадинате цо хӀижрат деш хьа а валлий, цо оцу меттехь и бусулба пачхьалкх дӀахӀоттош къахьегна и кечйина хилча, мел къахьегна хила деза цо ша оццул жима волуш. Иштта хилла Делан элчан сахьабаш. ТӀаккха ша и рузба дуьххьара дӀахӀоттийнарг, иза толадо Ӏеламчу наха АсӀада дӀахӀоттийна хилар. Иза толадар бахьана ду цара, Ӏабдуррахьман ибн КаӀб ибн Малика дийцинчунах, шайн да, яъни, КаӀб ибн Малика, иза уже воккха хиллачу хенахь, къанвеллачу хенахь, бӀаьрса дӀадаьлла хилла цунна, хӀораза азан дечу хенахь, я рузбан азан дечу хенахь, АсӀад ибн Зурарана, Дала къинхетам бойла цунах, олуш хилла бах цо. Дуьххьара тхуна юкъахь хӀара рузба долийнарг ву иза аьлла, оцунах далил лаьцна Ӏеламчу наха иза ву бах дуьххьара рузба юкъадаьккхинарг.